National flag salute. Salute. Hands down. Discipline pensi itum klemlo. Aro itum aphan ta itum chingvai bom mai kadokave pen neli ning arong alam sisi ari ning han. 7 October arni Karbi akhei akeduk akelak pen kapejokji aphansi People's Democratic Council of Karbi Longri, ate thihek pen PDCK aphan amahang petheklo. Lasi nelitum penang an kadokave ta itum chepeduklo, itum foreign countries pen chenglok emethang adim along dosi itum akemang Karbi arat aphan kapejok, kesung kelang kapejok aphan itum chesong holo. Lapen laso kachesong ahut itum leaders atum, officers atum, NCOs atum, lapen kadokave cadres atum, lapen Karbi arat atum, lapen Karbi Anglong along kedo kadokave khei barim atum, lapen itum aphan apor apor pen media along, newspaper along, ba TV along, itum la alangli media atum pen ta, report atum pen ta nangcherapdunlo. Lasi itum kadokave itum chelangpet pen kachesong apotsi kedamtang 2021 ani la ane September 4 arni itum pen Bharat Sorkar isi accord nangchetok nangkoklo. Alangtum baidho detlo. Itum aphan accord nangchetok ito. Lasi lason nangchepedukdun pok nangtum kadokave ta pini la PDCK asong disband arni nangtum aphan ning aklong pen kadokave atum ta chorolo. Lapen non aphrang sitame la ito accord along kedo kadokave a-clause mukha kapachunji aphan aru itum kadokave chelang rapet pen klem nang. Aru nangtum pen aru kerap long thupo, cooperation longpo pusi aru ning kethelo. Lapen nangtum kadokave ta chunjupilo. Kalang itum ingnam donanglo, foreign donanglo, e-family pen itum akhei lo donanglo. Lapen itum chepevanglo, chepeduklo. Lapen bahere ke itum along ke monit avi abang ke nahok joklo. Lasi latai si isi lake mepik alam lo lake. Lasi war pulote, kachesong pulote, juddho pulote, monit apran dampik. Nangtum ta chinilo. Pirthe war history nangtum kadokave ta chinilo. Sitame pini ilitum ke isi chepar ka-unlo. Monit thithepin pensi. Monit ito war along ke, PDCK war along ke. Monit inut ta thithepin. Bang anta pithi thepin pensi itum ke, itum war ke lasonsi jutlo. Lapen kemang ta chunlo. Lasi lake ning arong alam lo lake. Lasi non itum accord aphan mane ne song atum lapen akaprek rat atum mane ne aning kangsamse do, lake itum accord along kedo non la MAC a-seat 44 along pen 10 open for all apot aning kangsamse do. Lasi neli ahin pen alanglitum aphan choningri ning ham ane lasonlo. Nangtum laphan ke la-an phere re nangne. Ning chepa-oi re nangne. Athema la open for all pu ke, la bikok apot ke pine ngo phit thetan kana hok di ke thang ta theklongle. Ba lason ke aveji bon pusi itum kamatha, lasi main kesung ke la reservation kebi abang. Lasi reservation bi ke, 34 seats reservation kebi aphan penang an itum India government pen diplomats atum pen itum penang an lam chedam nanglo, chingki nanglo, ansi 34 seats ke reservation kebi un. Lasi lake kadokave ta ning cheparong nangji athema la 34 seats reservation bi undet ke lake mo ke, itum next mo ke generation atum aphan ke lake akeme lo. Lapen 10 for all, 10 seats open for all abang lake itum bi nangkoklo. Itum along ke non, itum kadokave chini koklo. Dak ke ST atum population lapen non ST atum population ke 50-50 man tanglo. Lasi alanglitum ta, alanglitum aphan ta itum political rights abang ke pi nangkok-i. Itum kelong asonsi alanglitum aphan ta rights pi nangkok-i. Ili si enjoy longchotji. Laso privilege ke ili si longchotji abang ke, satta pi un-e pu abang ta lata memedetji. Lasi, laso aputhak ke, la-an itum angbong controversy vanvedetsi ba, aive na ponvedetsi. Kadokave ta bujisi. Laso abang aphan aning chipiji lapen lason na kham kedun ke la-an pen ingtongkok asonte mesenpo pusi neli ke kachiningri atum. Pini la Farmer Growth Center along APDC ke disbanding ceremony along nangchetongdun kadokave media along plemjirpo atum. Kadokave nangchorolo, nangtum ladak nangchetongsi netum aphan ning nangpethedun apot. Lapen netum program nangpelangdun me apot. Lasi, kedamtang September 4 arni itum India government, Government of Assam lapen songthrok angbong accord chetoklo. Lasi, laso accord along netum ning matha ke laso accord pen ke Karbi Anglong arat atum kadokave ta kachingthurji avarsai dopo pusi ning chethelo, athema ladak penang an India government, Assam government lapen netum angbong penang an me alam nelitum angbong chekroilo, chekroi hur pensi chetoklo, lasi ladak soluk sodak ta penang an aningkan ke ave nangpo pusi, at least 50 years bak ke ave nangpo pusi nelitum ke ning chethe. Lapen laso accord aphan mane ne asong lapen rat atum inut banghini ason aning kangsamse do sitame alanglitum aphan nelitum choningri ke lalo. Itum laso accord pen ke mo aphi Karbi akhei aphan thang akhei nu ta ave. Thetan akhei pini nahok do pu nelitum mathathe. Lasi kadokave ta nelitum along cooperation nangpidunji aphan choningrilo. Nelitum la kachetok a-clause an implementation thekji aphan. Lasi kadokave rat lapen song atum aphanta choningrilo. De pini non ko accord abang ke aphrang ke la Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen angtan do Karbi atum aphan ke thangta tangte, accord ke phoini chetoklo, 1995 aningkan ta ASDC pen chetoklo, 2011 aningkan ta UPDS pen ta chetoklo sitame halatum angtan Karbi atum aphan thang tangtetlo sitame non phoi abang ke hadak ta isi Autonomous Council dopo, amen abang ke Karbi Welfare Autonomous Council pusi lasonsi ki-irlo, lasi laso council non Bodoland along exercise bomlo Boro atum, BTR pen bahira do Boro Kachari atum abang es longbomlo, lasi Karbi atum ta lasonthot Welfare Autonomous Council isi prapjin pen sengpo pusi Assam government atum chechaklo, lasi hadak angtan do Karbi atum ta laso accord pen ke penang an kachingthurji avarsai ke dolo hadak ta. Hadak Karbi atum ta kesung thektik, keduk thektik, sitame laso non la, non nelitum accord pen laso Welfare Autonomous Council keseng pen ke halatum penang an avarsai nanglongdunpo. Lapen hadak kedo Karbi atum isi kasiksak ke lalo ST status. Hadak atum ke non ta non status ason thangta ave. Lasi akaprek advance society atum pensi atum compete dun nangkok, nahok ta sakuri anat puno, nahani ne puno, compete dun nangkok, lasi penang an kesung keboi do. Lasi ST status abang ke grant nangji pusi latum ta prai arji tingpiklo, kachesong sitame la pichun un-edetlo, lasi non phoi accord along abang ke la hadak Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo angtan Karbi atum aphanta prai 5 lakh ne Karbi dolang hadak ta. Lasi la kadokave atum aphanta ST status abang ke grant po pusi India government ta chechaklo, lapen Assam government ta chechaklo. Lason isi avarsai dolo non phoi ke kadokave ta chetangpo, kadokave Karbi atum ta avarsai longpo laso non accord pen abang ke. Lasi kiba ko hudibo ase. এইটো আমাৰ একৰ্ডতো উল্লেখ কৰা আছে আৰু ভাৰ্বেলিও আমাক প্ৰমিছ কৰিছে। আজি ফৰ্মেলি আপোনালোকে ডিছবেণ্ড ডিক্লেয়াৰ কৰিলে? হয়, হয়, আজি ফৰ্মেলি ডিছবেণ্ড কৰা হৈছে। হয়। আপোনালোকে যি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিলে, একৰ্ড চাইন কৰিলে, এই একৰ্ড লৈ পেলাই আপোনালোক ফুলি ছেটিছফাইড? আমি এইটো চাওক, আমি এইটো প্ৰায় 75% আমি যিবিলাক দাবী কৰিছে, এইবিলাক ভাৰত চৰকাৰে এইবিলাক আমাক দিছে, এগ্ৰী হৈছে দিবলৈ, গতিকে আমি satisfied. 10 seat open থকা কথা লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন দল সংগঠনে কিছু প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এইটো সন্দৰ্ভত আপোনালোকৰ মানে স্থিতিটো কেনেকুৱা বা আপোনালোকৰ কি কমেণ্ট থাকিব? এইটো 10 seats open for all, এইটোতো এনেইতো আমাৰ 44 seats আমি কিবা আমাৰ কিবা হৈছে, 34 seats আমাৰ এইটো ৰিজাৰ্ভ কৰা আছে আৰু 10 seats open for all, total 44 seats আছিলে। কিন্তু যদি আমি ৰিজাৰ্ভ নকৰাহেঁতেন, 44 seats-এ open for all হ'লহেঁতেন। যদি আমি এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন পলিচিটো যদি নোলোৱা হ'লে, এই তেনেকুৱা হ'লেহেঁতেন। গতিকে 10 seats open for all, এইটো আমি সকলো জাতিৰ সম অধিকাৰৰ কথা চিন্তা কৰি, ইকুৱেল ৰাইটছৰ কথা চিন্তা কৰি পেলাই এইটো আমাৰ ফালৰ পৰা ভাৰত চৰকাৰ আমাৰ যিটো একৰ্ড বা যিটো আলোচনা, তাত আমি এইটো এগ্ৰী হৈছিলোঁ আচলতে। গতিকে আমাৰ মতে এইটো একো বেয়া হ'ব নালাগে, আমাৰ মতে ভাল হৈছে। যদি 44 ছিটছে যদি আমি open for all ৰখা হ'লেতো বেয়া আছিলে, কিন্তু এতিয়াতো আমি 34 ছিটছ ৰিজাৰ্ভ কৰিবলৈ সমৰ্থ হৈছোঁ। 2016ত আপোনালোকৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন ষ্টাৰ্ট হৈছিল, নহয় জানো? হয়, হয়। হয়। তাৰপিছত আপোনালোকৰ কোনোবা কেডাৰ্ছে হওক, কোনোবা লিডাৰ্ছে হওক, আৰ্মিৰ সৈতে হওক বা পুলিচৰ সৈতে হওক, তেনেকুৱা কোনোবা সংঘৰ্ষত কোনোবা নিহত হৈছিল নেকি, মৰিছিল নেকি? নাই, APDCK সংগঠনৰ কোনো সদস্য আমি কিবা হেৰুৱাব লগা হোৱা নাই। আমাৰ মাজত ফাইট হ'লেও তেনেকুৱা মানে ঘটনা হোৱা নাই। আৰু আমি এইটো আন্দোলনত মুঠতে এজন মানুহ মানে, এজন মানুহৰ প্ৰাণো মানে যোৱা নাই। বা আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাও যোৱা নাই চাগে? নাই, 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 আমাৰ ফালৰ পৰাও নাই আৰু আমাৰ ফালৰ পৰাও কাকো কিবা তেনেকুৱা কিবা মাৰ্ডাৰ কৰা নাই বা কিবা তেনেকুৱা হোৱা নাই। আৰু আমাৰ নিজৰ সদস্যও তেনেকুৱা হোৱা নাই। এতিয়াতো আপোনালোকৰ যিটো সংস্থা ভংগ কৰা হৈ গ'ল, গতিকে পৰৱৰ্তী কাম কাজবিলাক তেওঁলোকে কেনেকে চলাব? কিবা উন্নয়ন পৰিষদ তেনেকুৱা গঠন কৰি চলাব নে কেনেধৰণে চলাব? এতিয়াতো PDCK বুলি ক'ব নোৱাৰিব ডাইৰেক্ট। হয়, হয়, এইটো এনেকুৱা হ'ব। এইটো আমাৰ এগ্ৰিমেণ্টত আমাৰ আছে, তেনেকুৱা আছে। আমি আমাৰ আৰ্মছটো অলৰেডি আমি জমা দিয়া হৈছে সকলো। আৰু এইটো নিয়ম অনুসৰি আমাৰ এইটো সশস্ত্ৰ সংগঠনটো ভংগ কৰিব লাগে আৰু আমাৰ এনেকুৱা এগ্ৰিমেণ্টত আছে। গতিকে ভংগ কৰাৰ পিছত আমি এইটো এক্স PDCK হিচাপে আমাৰ থাকিব, x PDCK welfare society বা কমিটি তেনেকুৱা ধৰণে এটা থাকিব আমাৰ। আৰু সেইটোৱে মানে আমাৰ যিবিলাক আমাৰ সদস্যসকলৰ সমস্যাবিলাক বা ৰাইজৰ কিবা কিবি সৰু সুৰা কাম আমি কৰিব পাৰিম। এইটো আমাৰ একৰ্ডতো উল্লেখ কৰা আছে আৰু ভাৰ্বেলিও আমাক প্ৰমিছ কৰিছে। আজি ফৰ্মেলি আপোনালোকে ডিছবেণ্ড ডিক্লেয়াৰ কৰিলে? হয়, হয়, আজি ফৰ্মেলি ডিছবেণ্ড কৰা হৈছে। হয়। আপোনালোকে যি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিলে, একৰ্ড চাইন কৰিলে, এই একৰ্ড লৈ পেলাই আপোনালোক ফুলি ছেটিছফাইড? আমি এইটো চাওক, আমি এইটো প্ৰায় 75% আমি যিবিলাক দাবী কৰিছে, এইবিলাক ভাৰত চৰকাৰে এইবিলাক আমাক দিছে, এগ্ৰী হৈছে দিবলৈ, গতিকে আমি satisfied. 10 seat open থকা কথা লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন দল সংগঠনে কিছু প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এইটো সন্দৰ্ভত আপোনালোকৰ মানে স্থিতিটো কেনেকুৱা বা আপোনালোকৰ কি কমেণ্ট থাকিব? এইটো 10 seats open for all, এইটোতো এনেইতো আমাৰ 44 ছিটছ আমি কিবা আমাৰ কিবা হৈছে, 34 ছিটছ আমাৰ এইটো ৰিজাৰ্ভ কৰা আছে আৰু 10 seats open for all, total 44 seats আছিলে। কিন্তু যদি আমি ৰিজাৰ্ভ নকৰাহেঁতেন, 44 ছিটছে open for all হ'লহেঁতেন। যদি আমি এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন পলিচিটো যদি নোলোৱা হ'লে, এই তেনেকুৱা হ'লেহেঁতেন। গতিকে 10 seats open for all, এইটো আমি সকলো জাতিৰ সম অধিকাৰৰ কথা চিন্তা কৰি, ইকুৱেল ৰাইটছৰ কথা চিন্তা কৰি পেলাই এইটো আমাৰ ফালৰ পৰা ভাৰত চৰকাৰ আমাৰ যিটো একৰ্ড বা যিটো আলোচনা, তাত আমি এইটো এগ্ৰী হৈছিলোঁ আচলতে। গতিকে আমাৰ মতে এইটো একো বেয়া হ'ব নালাগে, আমাৰ মতে ভাল হৈছে। যদি 44 ছিটছে যদি আমি open for all ৰখা হ'লেতো বেয়া আছিলে, কিন্তু এতিয়াতো আমি 34 ছিটছ ৰিজাৰ্ভ কৰিবলৈ সমৰ্থ হৈছোঁ। 2016ত আপোনালোকৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন ষ্টাৰ্ট হৈছিল, নহয় জানো? হয়, হয়। হয়। তাৰপিছত আপোনালোকৰ কোনোবা কেডাৰ্ছে হওক, কোনোবা লিডাৰ্ছে হওক, আৰ্মিৰ সৈতে হওক বা পুলিচৰ সৈতে হওক, তেনেকুৱা কোনোবা সংঘৰ্ষত কোনোবা নিহত হৈছিল নেকি, মৰিছিল নেকি? নাই, APDCK সংগঠনৰ কোনো সদস্য আমি কিবা হেৰুৱাব লগা হোৱা নাই। আমাৰ মাজত ফাইট হ'লেও তেনেকুৱা মানে ঘটনা হোৱা নাই। আৰু আমি এইটো আন্দোলনত মুঠতে এজন মানুহ মানে, এজন মানুহৰ প্ৰাণো মানে যোৱা নাই। বা আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাও যোৱা নাই চাগে? নাই, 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 আমাৰ ফালৰ পৰাও নাই আৰু আমাৰ ফালৰ পৰাও কাকো কিবা তেনেকুৱা কিবা মাৰ্ডাৰ কৰা নাই বা কিবা তেনেকুৱা হোৱা নাই। আৰু আমাৰ নিজৰ সদস্যও তেনেকুৱা হোৱা নাই। এতিয়াতো আপোনালোকৰ যিটো সংস্থা ভংগ কৰা হৈ গ'ল, গতিকে